بسم الله، إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Кхел. Кхел иза кхо стаг ву, къеде а ву, шаьшшинна хӀума къовсаделла волу шиъ а ву. АллахӀ Дала цу кхелах лаьцна дуккха а шен сийлахь долчу жайни чохь аьлла а ду: шайн цхьа хӀума юкъадоьлча, значит, шина стаге дар-дацар ду. Хуьлийла иза шина стаге я цхьана везирица башхо яц, я пачхьалкхица хуьлийла цуьнан дов башхо яц, я цхьа кехат ца луш хуьлийла иза башхо яц, цунна кехат ца луш цхьаъ ву, тӀаккха и ло бохуш кхин цхьаъ ву. Юха ма ло бохуш, ло бохуш цхьаъ ву, масала. Царна юкъахь къастош кхолониг ву. Иза кхел ю. Цу кхеле вахара иза дин чуьра ара волуш къа ду иза. Цхьаболчара и масала доькъу идари, шарӀи олий. Эцу хӀуманна цхьаллиг цхьа бух бац. ХӀунда аьлча цӀа далахь Дала боху: «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر». Нагахь санна шу муьлххачу а жима хӀуманна тӀехь, аьлча мел жима делахь и хӀума, эцу хӀумано дӀадоккху шадерг идари, шарӀи бохург, аьлча и декъар. И цхьа а декъалуш дац мел чӀогӀа декъа гӀертарх. «في شيء» боху, мел жима бен делахь. Цундела Ӏумарана, радияллаху Ӏанху, Ӏумара, радияллаху Ӏанху, цхьа къеда дӀаваьккхина цо. Цо и дӀаваккхар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, цунна тӀевиънера, аьлча цо хӀоттийна волчу къедана тӀевиънера шиъ, 3 динар къевсина. ТӀаккха иза къедо: «3 динар ду эс шимма къуьйсуш дерг?» аьлла, ду аьлла, хӀокхо хьадала дезий, вукхо дала ца везий бохуш. ХӀун дӀавалийна шиъ аьлла, цо и 3 динар делла цхьаьна дӀавахийтина. Кочара баьккхина цо и болх, хӀинца ладегӀа ма дезий цуьнан, деллерий, ца деллерий бохуш тӀаккха. КхидӀа дӀа хьайн ши теш хьавалаве, ахь дуй баа бохуш. Къахьега деза-кх цуьнан уггар лахара. Цо дӀа и гӀуллакх кочара доккхуш 3 динар делла. Ӏумарина и хиъна, радияллаху Ӏанху, цо и дӀаваьккхина. Цо аьлла цуьнга: «Ша хьо нахана сагӀанаш дала хӀоттийна вац, ша хьо нахана юкъахьа дерг, доьлларг къасто хӀоттийна ву». Цу кепара цо хӀун гойту хьуна аьлча, мел жима делахь, мел доккха делахь, 3 динарах бен доьзна дацахь и хӀума, къасто дезаш хилар. Ткъа Дала бохуш дерг «في شيء», и мел жима делахь, хӀуъа шайъ дуй, хӀуъа жима хӀума. Цхьа шай бен дацахь, цхьа копейка бен яцахь, къевсинарг къедо, нахана даккхий цхьа миллиард ша къастош санна, къасто дезаш ду цу копейках лаьцнарг а. ТӀаккха иза кхел ю. Къуьйсуш ши стаг ву, кхоло иза къеде ву. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: «ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا». Хьуна ца го, боху АллахӀ Дала, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш ийман диллина бу бохуш цхьа нах, теша боху шаьш хьоьга доьссина долчу Къуръанах а, теша боху шаьш хьоьл хьалха дӀадоьссина долчу Товратах, Инжилах, Забурах, теша бохуш. Цу юкъа а йовла: «يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت». Царна лаьа тӀагӀуте къастабан. ТӀагӀуте бахана цигахь къаста шайн хаттар. Ца лаьа царна къаста иза шарӀехь. «وقد أمروا أن يكفروا به». Ткъа царна тӀедиллина ма дара, боху Дала, цу тӀагӀутах дӀакъаста. Дала ма-аллара кхечу аятехь, масала: «من يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى», аьлла. Мила валахьа, тӀагӀутах дӀа а хаьднарг, цунна керстаналла а дина, «ويؤمن بالله», юханехь шех тешнарг, и ву и тасавелларг, боху АллахӀ Дала, гӀарчӀ болчу муьршах, аьлча нийса динах тасавелларг. И ду и АллахӀ Дала меттахь дуьйцург: «وقد أمروا أن يكفروا به». Омра динера царна, уьш дӀахадар, керстаналла дар цу тӀагӀутан. Уьш дӀахадар, цара керстаналла дар цу тӀагӀутан. Амма уьш хӀетте а дӀа а ца гӀерташ цу хьукман тӀе а бахар, уьш АллахӀ Дала цу кепара уьш бусалба бац аьлла хьагойту. «أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل على الرسل من قبلك». Аьлча цара боху шаьш тешаш бу хьоьга доьссинчух, хьоьл хьалха дӀадахана долчух а тешаш боху шаьш, цара шаьш: «يريدون أن يتحاكموا في نزاعاتهم إلى غير شرع الله مما وضعه البشر». Адамо кхоьллина долчу хьукман тӀе боьлху уьш, боху цо. ШарӀа доцуш. «وقد أمروا أن يكفروا بذلك». Ткъа амма царна дина дара омра, цу тӀагӀутах дӀахада, цу тӀагӀутан керстаналла де аьлла. Амма цара муха а цунна тӀебоьлху уьш боху Дала. Иштта цундела АллахӀ Дала кхечанхьа боху: «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم، ثم لا يجدوا في أنفسهم من حرج مما قضيت ويسلموا تسليما». في أنفسهم حرجا. Хьан Делора аьлла, АллахӀ Дала ша шеца дуй бууш бу кхузахь. Иман диллина ма бац уьш ша, иман диллина ма бац уьш ша, уьш хиллалц хьукам дойтуш хьоьга, шайн юкъа доьлла долуш долу хӀуманна аьлча, хьоьга къастадойтуш хиллалц. Кхузахь кхо бехкам бина Ӏеламчу наха стаг бусалба лара. Дуьххьарлерниг шарӀехь къастадар, шолгӀаниг реза хилар, шена, ша тоьллехь, эшшехь цхьатерра, кхоалгӀаниг даг чохь цхьа а хӀума доцуша, доггах реза хилла дӀавахар. أقسم الله تعالى بنفسه الكريمة أن هؤلاء لا يؤمنون حقيقة حتى يجعلوك حكما فيما وقع بينهم من نزاع في حياتك. АллахӀ Дала ша шеца дуй биа, ийман диллина ца хилар и нах, цара шайн юкъа доьлла долу хӀума хьоьга къастадаллалц, хьоьга къастадайталлалц боху тафсирехь. Хьо дийна волчу хенахь. ويتحاكموا إلى سنتك بعد مماتك. Юха хьо кхелхинчул тӀаьхьа хьан суннатаца цара хьукам даллалц. ثم لا يجدوا في أنفسهم ضيقا مما انتهى إليه حكمك وينقادوا مع ذلك انقيادا تاما، فالحكم بما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الكتاب والسنة. Аьлча кхидӀа реза хилла дӀабоьлхуш. ХӀокху аятах вайн гуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀокху аятах вайн гуш ду, реза хила везаш хилара АллахӀан хьукманна ша тоьллехь, эшшехь. Уггар хьалха кхузахь лууш дерг ду, уггар хьалха кхузахь лууш дерг ду АллахӀан хьукмаца къастадар, муьлхха хӀума, цу кхеле бен мегар ца хилара, хьан цхьаьнца цхьа хӀума доьллехь. АллахӀ Дала цул совнаха вайна хоуьйту, и хӀума дарий къастадар иза Ӏибадат хилар. ХӀума къастадар иза Ӏибадат хилар. Дуьххьара аят далийна, юха кхин цхьана Ӏеламстага аьлларг эр ду вай цу хьокъехь. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: «ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها». Сурат Юсуф чохь ду хӀара. «أنتم وآباؤكم». И хӀун ду аша Ӏибадат деш дерг, и цӀераш тахкар, аьлча, аша шайгара техкина ю аша цӀераш шу дайша, боху цу тӀагӀуташна. «ما أنزل الله بها من سلطان». АллахӀера диъна цхьаллиг цхьа далил, бух бац цу хӀуманна. ТӀаккха боху Дала: «إن الحكم إلا لله». Хьукум ша дерриге шен бен дац, боху Дала. Хьукум ша дерриге шен бен дац. Жима, доккха, массо а агӀор. «أمر ألا تعبدوا إلا إياه». Ша омра дина, АллахӀа омра дина, шена бен Ӏибадат дан мегаш ца хилара. АллахӀ Дала хӀокху аятехь дихкина ши хӀума. Хьукум дар, Ӏибадат дар, и шиъ дихкина АллахӀ Дала. Цхьаъ хилар. «إن الحكم إلا لله». Хьукум шен бен ма дац, ша бен, шен хьукум бен лело йиш яц, боху Дала. «أمر ألا تعبدوا إلا إياه». Омра дина АллахӀ Дала боху шена бен Ӏибадат дан мегар ца хилар. Цу кепара хьукум и хӀун ду хьуна аьлча, иза ламаз дар санна. Аьлчи, цундела цхьаболчара кхел ярий, иза цхьа Ӏибадат доцуш санна дӀакъастадо. Кхел иза ламаз санна, марха санна, закат санна, хьаьжцӀа вахар санна Ӏибадат ду, сагӀа далар санна, ден-ненан муьтӀахь хилар санна, Делан некъа тӀехь къахьегар санна, Къуръан дешар санна. Аьлчи муьлхха тӀедиллина долу Ӏибадат дуй, хуьлийла иза ваджиб, хуьлийла иза суннат. И санна Ӏибадат ду кхел. Масала, хьо шарӀ кхеле воьдар аравелли-кх, хьо шарӀ кхеле дӀа а вахана, цигахь Ӏаш мел ву, цигара схьаваллалц хьо, хьайна тӀера къинош дӀа а довлуш, хьайна мела а хуьлуш, Ӏибадат деш ву хьо. Иштта нагахь санна хьо керстанех кхеле воьду аьлла аравелли-кх, хьо тӀагӀутан Ӏибадат деш ву хьо. Иштта башхо ю царна юкъахь. Юха а олу вай, хьо нагахь санна шарӀ кхеле воьдуш валахь, хьо шарӀ кхеле дӀа а вахана цигара схьаваллалц мела бу хьуна язбеш. Хьо нагахь санна керстанех кхеле воьдуш валахьа, хьо циге дӀа а вахана схьаваллалц яздеш къа ду хьуна. Цу кепара имам Ӏаллам Мухьаммад ал-Амин аш-ШанкъитӀис боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «اعلموا أيها الإخوان», хаийла шуна, хӀай вежарий, «أن الإشراك بالله في حكمه والإشراك به في عبادته كلاهما بمعنى واحد». АллахӀ Делаца накъост лацар цуьнан хьукмаца, накъост лацар Ӏибадат тӀехь а цунна, и шиъ цхьатера ду хьуна боху. Масала, АллахӀ Дела воцчуьнга доьхуш цхьаъ ву, АллахӀ Дела воцчуьнга кхойкхуш цхьаъ ву, АллахӀ Дела воцчунна тӀетовжуш цхьаъ ву, АллахӀ Дела воцчунна ламаз деш цхьаъ ву, АллахӀ Дела воцчунна марха кхобуш цхьаъ ву. Иштта кхин цхьаъ ву-кх. кхечу кхеле лераш. Царна юкъахь цхьаллиг цхьа башхо яц боху цо. لا فرق بينهما البتة. Енненна а цхьаллиг цхьа башхо яц царна юкъахь. Ӏибадатан тӀехь Делаца накъост веш верг, хьукман тӀехь, и шиъ а цхьатера Делаца накъост веш ву боху цо. فالذي يتبع نظاما غير نظام الله وتشريعا غير ما شرعه الله وقانونا مخالفا لشرع الله من وضع البشر معرضا عن نور السماء الذي أنزله الله على لسان رسوله، من كان يفعل هذا هو ومن يعبد الصنم ويسجد للوثن لا فرق بينهما البتة بوجه من الوجوه. ЦӀуйна Ӏибадат деш верг а, доцца аьлча, цӀуйна Ӏибадат деш верг а, АллахӀан доцучу кхечу хьукме ваханарг а, АллахӀан доцучу кхечу хьукмица хьукам деш верг а, шиъ а цхьатера ву боху. ЦӀуйна хьукам деш верг а, иштта АллахӀ Дела воцуша кхечун хьукмаца хьукам лелош верг а, и цхьатера ву боху. АллахӀ Дела воцуш кхечун сужуд деш верг, АллахӀ Дела воцучун кхечун дуьхьа хӀуманна урс хьокхуш верг, изий АллахӀ Дела воцучун кхечун хьукам лелош верг, и шиъ а цхьатера ву боху цо. فكلاهما مشرك بالله. И шиъ а цхьатерра Делаца накъост вина бу боху цо. АллахӀ Дела воцучун кхечун хьукме ваханарг я и лелош верг, АллахӀ Дела воцучун кхечун сужуд деш верг, и шиъ а цхьатера ву боху цо. وهذا أشرك به في حكمه боху. ХӀокхо АллахӀца накъост ви цуьнан хьукмаца, и бахьана долуш. والإشراك به في عبادته. Вукхо АллахӀца накъост ви Ӏибадатан тӀехь, АллахӀ Дела воцучун кхечун сужуд дарца, масала. والإشراك به في حكمه كلاهما سواء. Цу кепара АллахӀ Дела хьукмаца накъост лацар, я АллахӀ Дела воцучун кхечун сужуд деш накъост лацар, и шиъ а цхьатера ду. Цу кепара дийца дуккха а ду. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون الظالمون الفاسقون аьлла кхин аяташ ду. Делахь хӀокху меттехь кхачор ду, цу кепара нагахь санна хьан цхьаьнца цхьа хӀума доьзна далахь, хуьлийла хьан иза стегаца, хуьлийла хьан иза я цхьана Ӏалашонца, цхьана башхо яц, я Ӏедалца башхо яц. Нагахь санна и Ӏедал хьуна дуьхьал даьлла, ахь царна дуьхьал цхьа кехат яздина, хьо кхеле ваханехь, иза дин чуьра аравалар ду. Нагахь санна ахь царна дуьхьал кехат чу а делла, хьо цига кхеле ваханехь, иза дин чуьра аравалар ду. Кхетахь, масала, хьуна кехат ца делла. Хьуна кехат ца деллар бахьана долуш, ахьа царна дуьхьал кехат язде, уьш ша хьуна кхеле а баьхке. Шуьшинна юкъахь гӀуллакх ду къастош, кхоалгӀачу тов. Иза дин чуьра аравалар ду. Иза дин чуьра аравалар ду. Иза эцу стага ша динехь тоба дан деза, ша дина долчу ширках. И ду боху хӀокху хӀокху меттахь, кху аяташца хьагуш дерг и ду, цу Ӏеламстага бохург и ду. Цу кепара доцца аьлча, нагахь санна хьан цхьа хӀума доьлча цхьаьнца, хуьлийла иза Ӏедалца, хуьлийла иза я цхьана стегица. Шу шиъ вуй цигахь, иза шеко а йоцуша дин чуьра араволуш долу къа ду. Эцу кепара хьуна цхьамма зулам динехь, цу стагана кехат яздар керста нахе. Масала, хӀара гӀуллакх къастий тхойшинна юкъахь аьлла. Керста нахе. Иза а дин чуьра араволуш къа ду. Цу кепара къеда а валахь, эцу кепара хьан цхьаьнца гӀуллакх доьзна-кх, فإن تنازعتم في شيء. تنازعتم даьлчи, цхьаьнца таназуӀ ю-кх хьан, цхьаьнца дов ду хьан. Цу кепара хьан цхьаьнца дов ду, шу шиъ ву. فردوه إلى الله والرسول аьлчи, суннат шарӀехь къасто аьлчи, кхоалгӀаниг къеда ду. Цу аятехь кхо стаг го вайна, иштта АллахӀ Дала кхийцанхьа, يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت, аьлчи, تحاكموا аьлчи, дов даьлла шиъ ву, цаьршимма тахьакум деш ду, إلى طاغوت. Цигахьа иза даккха, цуьнца цхьаьнца дар дацар далахь, цо тӀагӀуте кхойкхуш валахь иза, иза дин чуьра араволуш ву. Хуьлийла цо кхойкхуш дерг Ӏедал, хуьлийла цо кхойкхуш дерг цхьа хьаким, хуьлийла цо кхойкхуш верг цхьа стаг, хуьлийла цо кхойкхуш берш мел дукха башхо яц, иза дин чуьра араволуш ду. Цундела вай иза даиманна вай кхетам чохь мел ду, мегаш дац бохуш ду, мегаш дац, цундела АллахӀан воцчун кхечу кхеле валар, иза дин чуьра аравалар ду, иза вай цу тӀехь а ду. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.